bai tongo. Aborok daya khe thangnai, bai khe phainai. Belai hambai joto media rokno. Tini chwng bwskang Lok Sabha no naharwi tini mondol office o joto mondol ni bearers, office bearers, tei morcha, joto morcha, Shakti Kendra, booth president rokno twiwi tini chwng Lok Sabha no bwskangni 24 ni Lok Sabha naharwi tini chwng kaisa prostuti boithok khaikha bwskango chini je Rajkumari no jitirinani bagwi. Tabuk 4 tarikh ni simi voter to voter to somporko khainai. Age khe door to door somporko, nogo nogo somporko, tabuk khe man to man, mane voter to voter to somporko khainai kha. 4 tarikh ni tini chini suru wngnai mo program, aboni bagwi tini boithok. Tei bwskangni 2 tarikh chini Chakmaghat mato, Paris mato, jonosabha wngnai, gathering wngnai, chini jonopriyo mukhyamantri phainai, tei uroni candidate Rajkumari phainai, ang tongnai, kom se kom 10,000 family gathering wngnai. O gathering o jotono manjakna bagwi ang koyo, bwskang Lok Sabha ni bagwi. Chini borokni dophani bagwi kok sanani bagwi Maharani no chwng pathoknai. Chini Tiprasani bagwi kok sanai. Chini suk dukni bagwi kok sanai. Aboni bagwino bwskango chini Maharani no kwbang kwbang bai vote o jitirina bagwi chwng daily no door to door program, uthan sabha, bazar sabha, gai kotor gathering, rally, odi khainai. Kok rimani sal ba koroya khlaino chaya nungya karwi, je awaimungo nokhorano. Tei sahani hai BJP haphangno kwbang vote bai kwplai khlaina hwnwi. Hingke sir, nini bwkhao bahai ma tongo? Ang belai tongthokjak taklai. Bahai khe tongthokma hwnle chini bubagra kaisa awaj tisamani thansa, thansa khai samung tangna hwnwi. Actually, bubagra no mankha je thansa no, thansa jaga tunani bagwi. Chwngbo naio thansa khe samung tangnani bagwi no. Tabuk chwng thansa khe samung tangnani bagwi tangwi bo tongkha. Chwng Tipra Motha, BJP, tei IPFT miliwi chwng thansa khe samung tango. Aboni bagwino bwkhao tongthokjak bwskangni Lok Sabha ya. Teibo chwng eksonge, sob somoi no eksonge thansa khe samung tangnani bagwi ang joto lukurokno thani koyo. Phaidi eksonge samung tanglainai. Bubagrani je naharmung, bubagrani je awaj tisamung, bono chwng eksonge kam khailai. Ek Tripura Shrestho Tripura khainai, Ek Bharat Shrestho Bharat khainai, chini Tiprasarokni bagwi samung. Sir, tini saborokno tei meeting khlaijak? Tini joto chini mondol ni joto booth president, Shakti Kendra, mondol, tei morcha ni joto committee ni president rok. Sir, bo area khokjak? Ani bo Bidhan Sabha 29 Krishnapur Bidhan Sabha ni joto no mondol committee no twi belai belai hambai.